Tātou talo. Pangalava lo alofa le li e le tua. O mātou tari tonuina le nei tai au. O toe ulu fale mai lau Palemene o taitai o lo watunu. Se o mātou soa le pule le li e awase manuia o Samoa maona tangata anu. Sa mātou whaia malolonga le pōngi sao le pō. Whawhawina lo mātou malosi le li e o mātou o taitai o lo watunu. Whawhitai lau pule whasoifua ia i mātou o whoa il malosi le tino. Ai mai se o le mawhau whau le li e a wala mātou ngā ruenga. Mātou whawhitai atu lau a fio. Le manuia o Samoa lo mātou Tofi wa e tuina mai iai. Tu mau atu pēle vi inga ia te oe le tua le tamā. Pangalava ele ai se sio i mātou ma le nei Palemene iai lima mamā ma le loto mamā mātou a atu. Ia e lofa whamangalo tai o lo watunu ule li. La mātou ngā ruenga ua whaia nei le li ie. O ngā tutonu ngā le mu mai le anganga o lau a fio e taito o ruainai i mātou so mātou vai le li ie. E tapua inga lo watunu a mata mai lava i le au mamadu le malo ma le masiofu. Lo lātou sāse e tolu o sui o le fono o sui Tofia ma o lātou wharetua. Le i tū vai o le whamasinonga le li ie. Ai au whai ngā luenga to Tofi so se whata whai taulanga. O lo whanono manua wa Samoa ma sona manuia. Whanau e urufale ia o aonga. O le tangata malana wa e vala awina iai. Le li ie tautai iae. I lava singa o le nei aso. Tapua inga Samoa so se tafa o le nei lalo langi le li ie. Ie e whamanuia ia i lātou. Fofonga whetalai la wafio ia i mātou le li ie le nei aso. Na ia i umale manuia a mātou fuafuanga. Fo i lava le vi inga ia te oe. Ono le suafa manu malo o Yesu lo mātou li ima le whaola ua o le atua ini. Amen. Whaftai. O te whasisi lātu a matalia nei tau numanga le fono ao whaitula fono. E le whaiti tia le loto whaftai ma le anganga whanga i tia le nei tae au. I le alofa whaasoa lo tātou tapau sili le langi. O lea ua tātou ia i le nei tae au mo le whaawa wina o le tātou ngā luenga e pei ona tolo pō mai ai le pō ana pō. Ao le ao whaalo le tua. O mawhai ai ona tātou toe whesila whai lona while mu ma lona matango whie. Tu maua tu pēa ia i a te ia le vi inga o le whamanu ma le whane e tanga. Ia sanga whapale ina ma whala e ina pēa o ia le vi inga. Ono lona lofa whauau e le ngata o le tātou Palemene. Ai ai fo le manatu. O lo whapena le maleifua mai o si o tātou atunuu i le nei tae au. O te ofo alo whātu, ma whāta alo whātu le pai o le Palemene, ma lo tātou maota i le nei tae au fōu. I lo tau soifua manuia, ma le langi e mamā. I le fio mai o lau fionga i le sui Palemia, ma le pai o le kapeneta.
Whapea fo I la fio mai o auto o fionga I minsta lango. Tau le sia ia le tau singa alofa le atua le tātou vala ai, ma le fionga I le ri Palemene. Tātou te talo pea mo lana wha malolonga I a te ia. Se aso tātou toe foi, ma wheiloa I le fia, ma le manuia. O te whātalo whātu foi lau fionga I le taitai o le tuangai, whapea lau fionga le sui taitai. Fio foi lau fionga le sui fong fitalai, ma le mamalu o sui sfono uma o le Palemene. Ma lor soi fua manuia, ma le langi mama I le neitai au fo. Tātou lalafo ia I le langi, le whātonu fo lau o tātou ngā luenga I le nei asu. Tulou, ua nā o tātou o ni au auna. Alo tātou valawina, wha moe le wha unga le tua. Mala ese o wha manuianga e ala ilona poto e wha soa mai. Samoa malau wha fonga tāpua I mai le nei tai au, I o tūlanga wha lupe ina. I Samoa nei maso se tafa o le lalolangi. E wha talo wha tu lau Palemene le nei tai au. Lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Ia tāpua I maia, ma le manuia. Le afio mai o whaurulunga o matanga luenga, ma wha la tonga tu maoti o le tātou malo. Malo le usu, malo le onsai, malo le soifua manuia. O utou whaiva alofi ao, e tua atu ia I le Palemene ma le whainga malo. Ia tāpua I maia ma le manuia I le nei tai au. Le fau lau o le sao le Palemene le nei aso fono, wa na o se tau le mau al fufonga fitalai. Fai maluo tātou whaiva. Sa ili le atua a upenga e tātou te tau I tuala ai le nei aso. Whamanuia le atua le tō whā ma le utanga usfono uma o le atunu. Manuia fo I le tāpua I mai o Samoa. Tu ina tō pepa. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu tolu. Le ipoti le pule mso tusi ao I ngā luenga le ofisi so tusi Samoa. Mo le tausango whale tupe lua filusfulu lua, lua filusfulu tolu. Lua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu wha. Le ipoti le pule mso tusi ao I ngā luenga le ofisi so tusi Samoa. Mo le tausango whale tupe lua filusfulu tolu. Lua filusfulu wha. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu lima. Li poti le pule mse tusi ao I ngā luenga le ofisi tusi Samoa. Mo le vaitaimi I ulai lua filusfulu wha. Ia te sema lua filusfulu wha. Wha. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu ono. Li poti whale tausanga le mtanga luenga le soifua maloloina. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Ma le lima. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero tolu fitu. Li poti whale tausanga le mtanga luenga whātoanga mwhainga whaiva. Mo le tausanga whale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu wha. Whalo alo lau fiona. Ngā luenga o le aso tau ni malo. Whai tau ngā tula fono tau whaofi. Tula fono tau whaofi o wha tau ino tupe lua filusfulu lima, lua filusfulu ono. Fe lafo inga wha wau I lunga o le whai tau ngā wha lua. Aso fono lona lua. E tolo po tau o le manga al fono au whai tula fono le po na po. Ua mai asau no le sus fono mo whale la tai ma sam tau. Ia o le avano le nei mo isi sui ma malu e fia sau noa. E tu sa o le tala wha tau o le tupi. Tau fionga le fonga fono. Ia mai tau watu o leo tūlai mai le sui o le vao fono ti. Ia tūlai mai e sau noa e tu sa o le tala o le tupi. A whai e au lea kua mai kākou. Wai ea se whasanga kau mai. A whai e au lea kua mai kākou. Wai ea se whasanga kau mai. Whawkai lau fionga le whangawhkalai. O runga le awango leo a kuinga mai.
E folau mua ai le sa o le vaa e kasi a Samoa. Le vaa o Fonki kup. Awa ngi moku ngā afa o ngi moku ngā mangat. Ao se sao foi o le ngei kumano. Awa le kala whakakau au kuar kupe. E pe o ngā Fonsia. E le mahoka o le Palemene i le ngei kai au. O lea lava sa iai le mangaki. Ma se mawhau whaunga. O le ngei kumano. Sei maea le lei o ngā sausau ngoa sui maruma. O le pae inga longa sfuru marmana. O ngā whawhon lau lea o le sa. O le wao Fonki. Pekai. O lea ua pue ul papa i le whakofala inga i lau whionga i le whongwhikalai. Ma e uska ia foi. Ele i kumano o le wao Fonki. Ia le paiai o lau kumano. He whainga kā lau kou kā poinga. E ua u mangatu. Ia kā poi maia. Sau sa kaimi sau sa i kuaso. O ngō ua whea kulea lea ngai whainga kā. Lau whālo alo. Ma le maulunga. O lea o kou il whale ai il moka o Palemene. Ngai ka poi maia manungia. O lea o lea whaiso kā kusao. O wā le karo kupe. E pei o ngā whakaoko mai. Lua o lua lima. Lua o. Lau whionga le whongwhikalai. O ngā kua lea kaoko ia kumaunga o whao ma whangaloa. O ngā au e koa ma o ngā au ai ngā solo. E whapea fōi o ngā kowhe ma manu. Ma o ngā vangu paia. A le maua fōi. Hoi mai ngā whesili o mai ai Samoa pōng au. E pei o le kala e whai il maoka man malai mai ku. E whio ai le wau whai ngā. E lalaka ia il makua ia kana mai wau. A le maoka fōi man malai. Whai mai ngā saili o mai ai kupu o Samoa. Lea, ngā mafu ai o ngā maua le ngoa, ma whai ngoi ngai o kā kukungu o Samoa. Lau whionga le whongwhikalai, ma ngakua le ese fwoi lea, man maoka o le kangakia, ma le kanga mamangu o le aku. Le maoka i ki whauwhai mea le maoka e a lei le kou whakakala. Ma le aua whamau e mapu iai leo nge kafi. Ma le la seinga ngā ami. Ai a Samoa malang ka puainga. Le malai le so kāno ai. Pe whakawhiki ai se whailaunga. Le malai o le whauku ngā kanunga Samoa. I kua wai kuku ma le pea. E whio ai le whaumungā o le kumwhia. E whio ai ka pāu mainga. Maru laru kāo i le kusinga. I whalu pauru kofia. Kai ngange. Le mamalu ia ke oe whaleaka. Leo mai eo ngai whausu ngafaru kā kukai au i le kua. Le foi e uku lang kau malangi ngai au loa. Le fa moe o le ngai aso. I ngai a kong i mangua wā le whangosu le kungu. Ma o lea wā e mua i si il sao Samoa. Le foi e kakakafua e whapangaki o lau kele.
langona vivi ma le langona whaawikai le kua. Hongo lea wa usuia le whongo, ma wau kako o mu whongo kala kala. Ile mau ka whongo Samoa. Ile ngei kai au ngā kofa. Via le kua. O le au le malosi. Ma le manga uma. Ok. Moai whakuroa kwai. Le kapuainga leo leoa. Il papa lenga e o lau whionga I lea manu le malo. Lau whionga koi ma le li whango. Ma le koa ma lau musiofu. Aia le whala le se. Ia kou whionga I si kou fia mo kou whalkua. Ma le manu lava lea wa ainga ma laku kama. Kama ma laku ainga. Ku mua mapule I kuau ma lakaua. Ainga I le kai ma le wao whonki. Aia ainga kupu, ainga ngofo. Ainga papa ma ainga te whaiwha. Ok, na langa fo I whala o kausala. O wan pau o le moka. O ke whakuroa kwai le fia o lau whionga. I le li Palemene. Lau whionga I le lauri le mana e koa puno kai wau. E ui ngang kako le whakasia I kai au ngei. Ai mawalunga mangako lea lava I loko koi le mea ngei. Takalofa ku foi lau kou sa se lua. Lau whionga I si Palemene. Whapea foi le mamanu o le ka pengeka. Aia kou whionga I sui ming ska. O le pae inga sfur manman. Ia, le liu mai le ngei kua le moka. Takalofa ku foi lau whionga I le kai o le kua ngai. Lau sunga I le kula epa ma le sui kai. Ka pea foi o ngofo whakalofa. E lau whionga le sao whapiko lau whionga whia me ngā omi mkaafu. Ia e kai ngange. Ma malu o whaipule uma whifilia o le whonga usu I le ngai kai au. Ie e lei kiki foi sau whakalofa. I ngai o usu o manu au kafa. Lewa mai ala ko filinga ia wa vea yo whakawai whai makai kai o se mako wai ngai kiki. Ele ngalo foi a fia I songa mau. Ka poi ngai lau whionga I wham sinsili. Papea lau whionga I le pleskengi. Wham singonga whangum swafa. Aia le maulunga. O lii maka mai kai o le wham sinonga. Ok, whaklou foi. Ma le whalo kere ngai kai au I le mai. O lau whionga I le whongwhikalai o le mauka. O le whongosu o Samoa. E whapea foi lau whionga I le sui whongwhikalai. Takanovaku I lau whionga I le whailau kusi o le whongo ma le na manu o lo ofisa. Whapea foi o ngō uofo o lo whaku. Ma whakalofa aku, I whalulunga o ka ngā ruenga. Whala kukonga kumoki mo pisingisi o kako malo. Malo sa. Malo ngā lulue. O le whaku ako o kako malo. O lo kou au. E le mwhai o whangaloinga se. Whakalofa I pia lau whai ngā ruenga kofi. O fuela foi luma wale kua mar fiau mar ngā ruenga.
Ia le ufanga lunga feo yor kana le i so se paka fai kaulanga. Ele ngaka o Samoa ngei. Ai fa pe foi. Ya ko ngue mamau. Te o fa ma lo talo. Lewa se malu le Samoa. Tanu la ko fa ngo nga mangu le kuwa. O paia sau ia mama malu sau loa. O Samoa mai ai maka fangua le laoso. Saya paia le siwa fangua e kulaka i fangua. Maka wilo ai mangua malo. Lau fiongan fangufkalai. Ngako siya mangoa le leili ngei. E o pai ai se o kumalo. E kumalo lua o fonki. Bane fiolo o fionga. E le lua o whainga. A fio ai ngai lua. Mane ngofo au soni. Ma maru le ko wha, ma makua ia kalmai wau. Lala kai foi en kai, i le kumalo. Ia maupu, pia ke oi whangaloa. Ko leo wa mai ale whiringa. O se maa lava, sa koe kau whao fiofi. I le ngau wā, ma le ave le au lea. E kai o leo wa koe au mai lau kou whanoan. Mau koe whakua koe ngai. Me whakau waa, ma le vai. E whao au pea. O ngā kau awe, ngā whore kā koe kumano. I le ngei foi lima kau sanga, i longa pae inga si fumanman. Pāwhikai kano. Pāwhikai le whamano los. O lau kou whaa. O lau kou whau kou kanga. Sa maa losi ai le wha moe moe. Pa leo po moe. O kalo alo. Kala o le pae inga karuai, ma le pae inga ngei. Inga wau kulai mai le kofi o le kako i kumano. Mai le palo ka kele lua o lo kasi. Sau le pae election. Ko mai le palo ka ngei. Leo o whakonu. O ngā ko mai lau pule, whāroalo, kāro whai. Māro whai au sea kau iai. Ngā se wha mangaka. Lua lo kolu sa, tausia ma whale ai a wala. Leanga iaku i whale wha i sawango. Mangisi o maenga, mai sawango angai mai lunga whale aonga. Lea sa pale kongu ai le pas. Kau sanga ngei. Ai le mai le pai. Ia le ngau o kou sila iai. Wa mulinga foi le moto wei. I au ki langi ma melponge. I le kulanga o leo iai o kako awala. E a ngā iaku le manga koru. Se ia pa ia le fionga i kālwhanga. Lau o fionga te whangwhikalai. O le maenga leo le awala e malanga i whangaloa. E kuna a koe ke malanga koe se apa ia kalifanga le kaimiringi o ke mori mawaku whaafafonga mai le langi ua ngā o le 5 minuti e mori ai le whaafakekeri i le whainga malo a le whaakua i le kua sa mau kasi o le whainga malo al pas i fukia wa sola i laro le kaikainga a le fionga i le kamaikai Palemene le sao ngā whapiko le whionga ia ki mei. E meisi o le whainga mano. Mana langa si o kumano. Le loko fia, ma le loko whawhakai. Loko kumano, meisi lama i la kou o lo ngofo mau whafo. Te ngau o kou sila mai au penga meisi. O se ngā ruenga, sa ka mo whai ai lau kou awanga. Ia,
e le masalomia o le ulai mai o le fionga le lauli e male koa e mese o sui parimia ma fionga e di bingska o ke lo le afa mai au mai ngā ruenga o walo ngā kukumano le anga o whainga maro e wha kua i le kua pei fo yo mo upo aki whale le karangoa e le kiki le nganga whaafkai i le paia o lau whainga ruenga lau sunga e le ka maa whakongo ngako mkanga ruenga pia sai lau fionga whaur kai whonga ko miki o lau koe inga ko maare ka le sia e whakasa lau sunga kasi ngu kime mara wharikua ia sa maringa paia o lau whainga ruenga i so se whakawhai kauranga i ko kongo lo kumalo wao whonki whawhekai mo a kou kausanga mo lia o lea ua kaumuia le whiringa o kā kou koe maro whawhekai whaloalo kei se kaimi kā kou whenua i lea le whaiwhai o ngangalo le whawhikikeri i lau komiti e mesio e sa langolango inga le whamoe moe malo ong sai e le whaingo fie whaiwa sa kou kautinio e mo leo whaikau le ai malo ong sai malo whako koa whawhikai whapare sa makua aku ngānu kā kou whamoe moe i o leo whaikau le ai pia o foi se leo il paia o le pamaria o seu kumano sa ma ko kauva ele fainga filinga sei mamai ko ngai o le pumongi sa ka ko ka aro lava ya ka ko lava o le auva o le va kasi o wa fangaloa o lea ua mai al filinga o lea ua koe kusi aur ka kukumalo o lau kalo o mai ala ia o lau kou whaku o bang fusi la ia o le whau o malo o mori mai sau kou whaku o whalainga e whasua ma whakumu ai e lau kou aunga a wā fōi ni pai whawhikai muri muri nau whionga whongwhalai o ngai au ai ngai o mai whawhikai kere whawhikai le lango mai e kumaki e a le ka ngaka o ngai whawhikai le ko walofa ya sioko nua le wharekua e awangila, le malu, ma siau whangau, le voe lau koe whaiak, o mai na ia. O mai ngā o e koe whaia ka kou pisingisi, whaia ka kou George's Pizza, ma George's Vento, ka oko mai leo ku whaia malo. O lea whaia o lea koe sa ngaiak ai o kai, ya o maane, ngei whoi pai inga, a wā se ai o whangaloa, a sa moa lo whakan mai. Lau whiongan whangawhikalai a ngā ua o mai lea i le kala o le kupe. Lua o lua lima, lua o lua o. Wha mawinga, e le ngei kumalo lua se lau pasengi. E lango a le waa o whonki le kala o le kupe ngei. Wha malo pākai lau whionga le tui pāri mia. Lau whionga le mingiska kupe. Wha pia fōi le o fasili man pulenga e leo ni ngā ruenga e whaingo fie e o lor pulanga ka kupe e le ma whainava o ngā paela iai le sinsira langor ka mawa ingo sa mo leo alu filofi wha moe aku e lau ko polo wha soa au kou wha mamamo
se lafo ai ko fa ma uka wa Palemene e mese Govt Of Samoa o lo whakani mai ia i ngā ruenga e whakapio kako warau ngai ia Pare kasi lava si vaenga ia o ke fia o kwai o kele o mga ongo ngai kumalo ia o uma nga forsia lua o lua kasi se ia o maile ma singa karuai ia o ke langi whapese lava kele o mga ongo le kumalo al mga onga piko siri ngai la o fionga whongwhakalai o mako awala inga ua kulai mai la o fionga le mingskao ha ruenga la fionga le Palemene ala langa ma pese fangaloa fa mai fa fikai cha le anga la fala kunga o le lua fainga ala fala kunga o le kana mai mau o le kama le kama ale va o fonki ko ale fale lua nga e fio ai le lua fainga ma kana mai mau kalu leva nga kulai mai le Palemene o Samoa e le io o iai se me kau o se awalka lau fionga le Palemene lau fionga le mingskao ngā ruenga kari kongo o oe o ska ngaka e kumu le alofa o lau ai le ngā o lau ai le ngā siri ai o mi le kua o ngā lau alofa i se awala o makua sa ruku ka vale sa ruku maka ngaka kalo fai ai malo o mai le siro makua ta ke au le pasinga kalwai mai mau o la fionga ki fa ai sa wa feri masala ta ko tina la me fai mai o le fai fa se fulu ai le o la ka vale le masinga talu le leanga o le wala le we fa fonga mai la fionga le ki kala e bangi ai la mo li mawa wale kwa whafkai o lea wa whakingo le vaenga piko siri ngei o ngā mawhaki ai seo kumaro manga kolo ngai kāre whanga i ia le kua ngā ruenga o lea wa mai anga whalelei wa mākou kani ngalu e wa kou sia fia le sungami oso sungami le po au kau ngu ai le lima le mawe au whai mai le lai whao mau ngi ai ulanga lewa le sa ula u ngai fo i le painga kanuai kani ngalu o wafangaloa mo si ai mai se o swa kai o ese foi kulanga o swing on fa kalo mo po ngale kumalo fangaloa fa le le anga yaku kale fanga se ia pa ia le fio anga u fa o le vai le u fa o le anga kele ngai ka fenga kalo fai le fio anga so ma ko ngu le malo se ngu asira ele o fio on fa kala o pufa fa a kole afal o le wala sima o ikiki kolu waso fai le ngā ruenga ale au manga i le koe kangu a kole ma inga ia mawhai auanga i la makia le soi fua mane ono ma ki ka kano aku la ufionga le minskao ngā ruenga a e fia sia le so o le fka mung wha kaula kawari fau fai fau ngaki kia iai se i fai ma mori mau lango mafianga ia o lau kumalo le sui kau vai le ngau le kofi ngai o le pese lava le lang awala makaringa ya ko aku ile la ufionga maka kumalo ya ko lufi nga me le mang kuai ya si kumalo foloa ya la ufionga fon kalai wa mai as sao ngai kumalo ilava nga kau fayaku lua se lau pasenge le lango le wau fonki e le kana le kupe o lea wa whakau kumai kana si eia le lofa o le kua i whakawhia le fionga le Palemene sa ili ngā ngase awa se malosi whawhawinga kaul whawhisia le kua le malosi whawhawinga koe ka liu mai ai kako mea whakas whawau le malawinga o le ase leo foi wa paua ngalu maka papa i sau whafonga Samoa
ia o lo iai fa'u la vea lo fionga le sui lo sau no tu atu le avanoa lo fionga le sui Palemene aftai e le se nganga fana vela vele fionga le sui mamalu ia sa fa longo foi a male toa e le tulanga ia na awala lango na e al fia enga malo le fionga sa fa pitu sa fa tino inga luenga ia le ta o le motorway a pa wale si mera titia nga le fa ya fa ai nga me al Palemene ai fa vitai mo fa ya le ni ta ya ai no fiu te talo ile ai nga le ia mo le pai nga talwa ai le sa fa ai ia la nga le i ta tia ia le vai fa vitai lo fu tele ya malo sau no lo fionga le sui Palemene ya fa o mai sau no nga wa mata watu foi fa i mal sau no nga lo fionga le sui mat ya fa kai lo fionga le fong kalai ya fa malu lo foi lo fionga le Palemene yo foi le fa ngo fie le vengo le ka wamo ka soa me se yo ko se le fionga le Palemene yo la una va ia ai ma san ngai foi le Palemene yo la una fa fiki ko inga oi avaku au mai au ke loa o lo loko akoa ia e ke lofa ia funloa ma sa mo akoa e fiau bom kalai e ua mai a se ka mo fainga ngai ko malo te nga ma ko ko aku ia la se leu ia foi mai e le ko malo ma fuki ia mo ngia kele le usa fongo Palemene lo sfulman ban ia e ora ngai ko malo le lo fo le ku fa tai malo faftai fa malo faftai le to tamu le nei aso faftai ta pena o la foi la sa nga fa wa mau i show tu malo ai alo pulo fa tale le lei ia malo finau e u ya tu le kalesia lo ngalue ai fa malo faftai ia o lo tala tu le vano inisio tatu su e fi sa no tu salta fa ta wortu lo vio ngai con talai ia le wa ma watu le tu lai mai le a fionga le swimming star ia maria fenoa lo fionga swimming star la tu atu mo le avano le tu lo ngai malo tu lai mai lo fionga le sus fono sanganga mua sa no lo fionga aftai lo fionga fong talai mo la avano e foi se leo nei sunga fono wale lau liwina ol tala utu fa tau tu pele wafe do sulima le wafe do suluono na tulela wo fe ngafe talai ni tayao ya ote teletondo le foi wo mona Sicilia tumbua ya walo tatu vata puya mo tatu mo taisili ai lo fonga ma fonga ta mo mo le pa i o mo tenei pa de wai so tatu la ngona ina fa pena na sula le lo fa malanga le tu le ni ta ya mai foi ya le nei su nga fono tu sai ya mal fa sangi mal fa polo ni inga lo tatu mo sta sili na ya to manu ya awale fono sua Samoa le nei taia mana tulelo o fenga fung te talai ya ele o se tala tu sai fo male ala utu fa tau tu pe le lua fe lo lima lua fe lo ya wa on tapui pa ia sama fa nga le nei taia ona tulea o tele i o tofia vai loa ma vai nganga e mai na sasa tila lvasa e wale aso tafa ngata mai faleata na tulea la o fionga funtalai e mo mua ona o teia to vai
Masulu tau sulunga wa pa ia sa mawhainga e pei o le whitalenga I sao papa. Ai manatu hoi lau whionga le whangwitalai. Wa so whapenei nao na lolo wale tai. Whati au mawhoi peau. E ona soli naa leo le whionga tau tai. Ai whaifo. Whaifo tupu o wale nei tai ao e pei ona iai tai ao matanga whio. O te manatu foi lau whionga le whangwetalai. Whai mai tula toa ma tula tofia o le atunu. O Samoa e matawhanua ai malai tele ma malai tawhuna. Whale tau aitu ma le whale tau tangata. Ai siwa whanua I laloisi. Le sau ma whale o mawanga. Ai whi mai fo isi to e ina o Samoa. E matawhanua I palai whonoa. Ai muli whanua I ele le sālo tonu mai pea. Whi mai o whanua tausi o le ala taua. Nā lale ala o whionga whangwhitalai. Te le so na tapoina ai le whala mataso. No wā o Samoa. O le au mamala. Nā te foi o leo wa umana. Whaalupe le tai au e peo le toto'o. Whangaloa. Le nei tai au I paia sā malu. Ai au te tali tonu e au a foi o na o iei. Se tala le neusu ngā whono. Ea I pe mai le tapo inga Samoa ai e whaitama I le tulanga. Ia laba mamalu le tai au. Ia wā mamalu whare malo la wa whionga whangwhitalai. Ne whiu mai o a lua whionga o le sase luai. Sui Palemene. Ka lofa o le se ei le mafua le whionga li Palemene. Whaatulou ai le nei tai au. Nā to fo ia. O lo whapenao na to esea. E ono le apuksia o to whanga ma whalefu. Manatu foi e taulu le whinangalo. Se taimi o na whapena leo na to whafusia lo na malosi. E o na whapena e foi leo na tato mafuta e pei o ngā ruenga. E amal walawina. Ia lama malu whale malo leo. Whapena na malu tau e le paia wā. A whio lua whionga I sui Palemene. Malu foi e wale a inga minstai tamatai mali minstai me tai au. Malu foi maunule ti e sa wale a whio mai o. Minstai lang lang. Ia whale malo e. Tole tu o wale. Tapo inga lea ma malo le tato malo. Lana masiofu. A whio. Ne whionga si Tofia ma lato whalitu. Aere tapo inga le leoa. Ne whio le whamasina sili. Ma le wasena ngā whamasina. E nane le whio le whionga le presidente ma le wasenga. Whamasino. O whanua masuafa. Ma walunga nao pa ia whale malo. Tulou. Tulou na ia. E o foi se whamatalanga I paia whale atunu. Sa le aveo. Ma e whai mai o le. Paia ai. Mi usonga tumua mapule I tu au malatau ai ngale tai ma le waa fonti. Paia foi a wasua ma le vai whanua o fo mai tulangi.
sa ole msale mua ma le launiu na sailua tama le manu tele fatu le motu le la au na mutas po ia wa ainga mo latu tama mo latu ainga tupu ainga nofo ainga papa ma ainga tfaifa ia sautu fa ia lo tato tunu ali poi se tapo inga mau wale funusu Palemene Samoa io no tuole al tu lo fionga fon fitalai fa ia fa tala le lei tele taia o tala le lei o tato mai tau tunu o tato o tunu le nei vai tau tu al tu wa la ola na fanga falu mo tuangiangi e mai se matani u fengai malata ia male tele o taia o tala le lei lo fionga fon fitalai le o mai tau le nei vai tau te tonu so tato tunu e o lo fa pena fa no manu e am fa pena talo le am al poi ni manu ia Samoa le fata fai taulanga ma le fata fai taulanga tu lona ia tu lona la ona tu foi le tapo inga shu tu malo ia o te taltonu ele apoina le u ia la o tu ta poinga sanga tas tupu mai e o fapenana a fio ma papa a o si tatu tu malo ia tapo in mai se taimi ia ona o atu lea ai se tala wala tu tapo in e ongo o tele nei taiao ma le fonoso le tatu Palemene ia fonga maua Samoa le ona tulang e o le lau liwina o le tala au tu fa tau tupe mai le ai fo e se toto o e fa penao na fiti ai au na tongi le maa la lava le awala e mawhai o na whai ai o se fautuanga o se fesili ia ina tini pa ole uto ma tau lau o whamoe moe to ailu tātou o tunu o wale tala tau a wale au ngale ote lau whionga vong talai e li poi ai whatau nuu ai fuafuanga e wale lei ma le anoa o se au nanga a wale atunu e peona whapena o whatani mai nei la kai au ia muli le nganga whaftai e lau whionga le tamaitai minsta e o lau whionga sui Palemene ia malu o wa o le minsta tupi e whapena sa ngafa tau li maina ma whapena na lufi tu nai muni au mfursai whala au mafa e le tofa ina ia aunga o te le lei ma atotoa e a mamawhai o na whaasoa i se whaasoa e ngafa tau li maina wa Samoa ala foi leo le tula ya tula o whionga whangtalai watu ngotunga afa pea o ngā le lei a fai foi le whaongaina ia nai nā le utal whai mea e tilo ma le toa le pōna pōa ua whatatau nuu le li poti o le komite o tupi e mamai tau ina ai la latou saidi linga a ngai ai le tala whatau o tupi
mai talitonu la le mafofau ia ua te lē se fesoasoani nei foi usugafono ua le lipoti e pe ona faataatia nei i tau iai ma le toto'a ua ai loiloga foi a le komiti le afioga le taitaifono ma lona auva e fesoasoani ai na ia matala e mamau ai se iloa atoatoa ua le faatatiaina mai o le tala tupe pe ona iai e lenei taeao se lau 3 miliona o tupe faagaga mo tatou atina lua fe lua lima e se lau 7 miliona o lona uiga mo iai e le tupe pau mo le faatinoina o tatou poloketi lea foi e maitau lau afioga le fogafetalai faagaga ma faalagolago o le tatou faiga malo i tupe faatino ai le tatou atinae ia i tupe maua mai a tatou paaga mai fafa e leoleagaga tau popole le mafaufau lau afioga le fogafetalai aua o te talitonu o te leiloa po fea o iai le pasene o le commitment o tatou tona panas le faataunuina ai ia le tulaga o te manatu lau afioga le fogafetalai pau ia o se leni o loo faapena ona faavanoa e tapena ia tatou atina ai le ngaga ia te au e so se faiga malo lava a le ai ni atinae ia e le mafai foi ona faatupulaia lona tamaoaiga ai sea ua foi o se leni ia e mafai ona faasoa atu itu ai i kon karate tangata anu o Samoa i company e mfaapena foi lea ona toe faasafua mai o tatou tangata auā e totogi ai e le lautele o lau faigaluega o le tatou atunuu e o loo faapena ona latou manaʻomia ia le fesoasoani lei ala i galuega ua leai ni atina ia ua toʻa i le tamaoaiga o le tatou atunu ona ia o popolega ia pe a fai o lē maitau atu ia ua tusa ma le 1 miliona e ese ai le lua afe lua fa lua afe lua lima ma le lua afe lua lima lua afe lua maitau na ma le toa o lea foi e maitau i le tupe pou e faatino e tatou galuega e 7 miliona lau afioga le fogafetalai onai e ua atu galuga ia nae faafoga mai le tamaitai minista le afioga sulpani atonu se taimi ia ona faapena le ona mai se tali manino po o fea e ona mafai ona au mai ai le 7 miliona le e o lai le tofa ma le taga faatino ai nai e faapena ona atoatoa lau aunaga ia e ala e tatou galuga fai maisea o lē maitau atu e faalagolago o lo tatou malo i touna panas e faatino ai poloketi mo le atinaina o se tatou atunuu
Ia whapau mai se tala. Ole mai tau le. E veo long te nei, kung se venu. Ia, se on sai me lava sui o lo saungoa, se tu atu lava ngole fionga sui Palemene. E lau veo ngai le. Au te lai le ngang whaftai. Le veo ngai le sui mamalu sanganga no mena mua. Tu sai o le tulanga iai, ia me se fui. Tato tu sei la lo ia polenga o le veo ngai le minsta. Ia le apa sa fatal tali al teme umai polenga masarna el paula el polenga. O le si senga o le tulanga o tala le tupe. Ia tupe sa whaanganga mua tinae. Ia me se le tupe sa whaanganga fua le teo sanga wha le tupe o tona iatu. Aftai. Ia pea ona le nei suinga le. E suinga le tatu. Tau mo whainga i le nei. E vai tau. E se foi whatinongo atina, se sengo whinga whawai. E le tulanga sa iai, pia ansa no le whiunga le sui. Sa ngā ia tui tātou kong kalate. E a maa ua unanga whapena. I tā ili nei tai. I lua ngā i tātou ngā lurue le atunu atoa. E la tu tātou tai 2 milion. E le 1.8 i nei tai. E o le ngā le nā e a matu le 2 milion. Ia tau whai Tofi Samoa. Pula malu ali mfai pule. E o lava ia umanga. Tātou ngā lurue e warisi tātou atunu. E te mitali manino le whiunga ele. Ele mista au tupe. Ia o se tali vai lea. Ala tala tātou ai ma le ngang whaloalo. Aftai. Ia, o amsalo leo whafonga lo whiunga sui manu. Ia, o leo watali le whiunga sui Palemene. O la maua la tuanga pia whapetali ma lo tu sa lo finangalo. Ai whaua mo sa no. Ia whaftai a e lau whiunga whongtala. E le ai e le sende foi e te i ele. E usunga whono nei. Ia whaftai. Salo e se o tala ngone le tulanga lau whiunga sui Palemene. Ono leo te tala no atua uia i leo te lenga. I tōna i ele nei tai au. Lea lai e pupule ele ma whawhau. Eo lea. Ia aton se temi o na tali mai leo le whiunga. Tamai tai min stau tupe. E whamanino atoa le tulanga. Ai, o lea o le tala noa ia ele. Le tulanga o le anga i lunga o walanga. O le tala o tupe le nei. E tau na awhia ai. Ia, ma folanga fui sa whapena o na whai tu sai mo. Tato whenga palota. Ia tati e leisi talo le tupe le ala anga fone le luafelo ono luafelo fitu. Ia atonu le a manino ai mata le vai. Ia ila matau le mai tau. Whakaita o le a mata ele. Le neito sanga whale tupe. Ia folanga ma. Tulanga fo e pe ona tuina mai. Ai atonu o nai e na inisio folanga. Ai o le tele o folanga. Ia atonu lima tau sanga pea. Ia ona whatino lea. Ana o nai motunga awhai. Matanga luenga whaftai sa whainga. O le mai tau watu ia e fau sa whainga. A whiunga tamaitai mali minsta. Ia msalo e nao. Le to lua to tolu e sa ye pa inga e wa sa fa inga le e ole ainga men sta e o te amalo te fa fitai e ile pa pena na papale mai e tu sai male o nanga ele fa ngofi e a pena foi no fa manuia le tu e lo to balawina e ele ainga minsta to o to loto Pauli o to tino e mamlama o to wal na Palemene o te manatua mai le anga o te lau ngasoa ia ia ole lau a whiunga al minsta au e silisila i whae le talawhatau o tupe la o tōmtanga o tutongi o whaia onga o ngā mata.
ala no mau atu le tulanga le ona te la ngaso ia o le foi sa fataua la uto ona vatau ina ia tutongi faya onga mata tutongi el tato malo e moni ona ia le crunch le na ta o le OGG ai o te faya tu la ofenga al minsta ele tai ona awa fatino ile au nanga mana tu mai foi la ofenga al minsta e sila ele tu la fono wa onga ona ua uma ona fatu la fono ina ia le au tawina o alo mo fana o fatu sanga ai anga ila ile a o mafatai po ele childhood al facility fa fe ona tongi fa ya onga o tawina alo mo fana e fatu sanga le ala na maua le na tau foi ali mai nga lo fa pe na tu la ni le malo ale te vai atu le talo tu ele o sawa ya na o talo le lo fiong ale le minsta se to sile fa le tu lam eu tau ai o vai tau le o langa le tamo titi eu wa nga fatata mai le ma fai la na tatou alofia le anga o mo na fatu la fonoina e te tau o na onga le tamaititi ma ave te fale a onga e le fatau sang eo al facilitele na o fea e tupe te tongi e fai a onga e o tau wina le fatau sanga eo ea se sile to e la o fea onga manatu foia e le foia te oe ni tanga luenga wa le foi sa e ngalue ele universite le simtanga luenga lo fionga le minsta fanua ya o le tele o le fa felu fesasile ya o ye fa le wala e fa ye malo pe fa ye la uli ye ona fanua e o te vai le talo le tupele ya yo le tupe fa nganga mo awala e anga I lisi le malo e ala no te tala la o fionga le minsta e ona le mato tu malo e a fie tele tulanga le telefone o lisi le malo lo ya e matwa fa ni tonu o wala na la o vai atu o ye se le ni le o fata tia mai tala fata o tu ia na o fionga se e lo fan anga tia na tangata e mo ia lisi le fonua a le fale la tu o le fale fonga falua o lo no winga o fale mautu fale ono no fo tangata tupu mai e se tato o timo o lo alalam papa au ia foi tu inga fano lisi ala isi mea la o fionga le ale le minsta ya se sile I fole na tu la fono pe le o te tau no yo fa tau motu fano na tangata lo le lisi oi o fiu na tangata tongi lisi ya e la tau tele umbia sa loto fano ya se sile foi la o fionga le minsta le o tala fengai o na fa matu fano na tangata se asita foi e fa pena ona fa wai lona tama wai ngai le lo pe ngai fa ye sanga no nga tupe fa le tupe ma tina e lona nai ma tato samo am ia tangata na o mai amo lo la to fano o me saloto ma fa ye ya lo la to tama wai ngai tato samo uli matuale ya seme tau saile ne tato ainga mai fafo ne tato fanau a se u mio se fo no salot le fa pongai fo na tuai na tina
e tatou aiga ua e lē ni aseta nono ai ni no ngā tupe i whatupe sila ne iai lau awhionga o te taritonu ia e tāua ia te oe ua langa oe fo ia te alala i salawhai ia ai tau mwhai mai lava i tō muanei o na tūlanga e le wala wena ia au leo se motu ngā awhala o whionga whonga talai nā tu fo i o tai au whapenei e maua ia wanoa e le ngata o whionga i ri whaipule ia whato ato ai mai le mauta po la unga whatau pou ia me se fo i o wanoa mātou nei tō ina o mātuan mauta ia e whai e fo se talama o moli e fo ia na lo whaanga ma le whawhitai fo i le tumalo o le whato a maui atu le tato whainga palota ia e whapena fu le nganga le o whionga whangwhitalai ni tai au o te whamalo ai ma o moli e lo whaanga o ale tumalo fo i malantapu inga ia o sanga ngatas ai ma fawa ai ro fa pena na lipo ia stono se mato tu malo ta ia tupu mai e o Samoa ia yo na tulanga fa lupe lupe o ta fa ngata o nu fou wa ele o ele le saia ta ua tatou o toa ai ma fawa ai e leo ni no ma vai a sila lo whionga whongwitalai o lo papa au ai ma a whio ai tupu mai e o so tatou o tunu la ulea mai tau ta fai ngata nuu ma ele ma lo le tapua ma fitai foi fai total a fitai mo le tatou fai ngā whiwhilinga foi e te ona whapenao na maui atu ia leo o tau whapenao na o maila o tau whatuatuanga ia au te tau a vea aile no fo le tatou tu malo a tai tele fai talo ia te tau a misi a foi o o lupe whalele lau whainga luenga te Tofi a le tua o lo whapenao na anono manui nā foi whawa aima toa aiole o tua whonga o tau talo mamana ia se wale wale ngā fulu e pio na ele nei tae a teimi ia ana whaole o tu mana onga ua tau te pupole Te lua minuto il suo lo sauno. Siri atu le vave ona o ole. Ia, io mana onga, ilo waru sawa le minista. Wa fa leo atu i, ia, na utou fa fonga mai na, ele ia se me fai ele ori. Ai, se vale ia le minista, ia. Mana tu lea la whionga. Olo iai whai la vea la whionga sui maro lo sauno, se tu atu lea wanor a whionga sui parmia. Le nau te inga la whionga o le tosi mamalo le Palemene. Ia ia noi mai tau mai e whaule nei tu. Ia o le upula sia wali ia. Ia pe e whapenalo mātou tau le nau te inga. Ia tosi mamalo pe le Palemene. O sui mamalo le atu nuu. Ai mai se ia o whionga i minsta tau tuaina si tatou atunu whapenaro mātou no te inga le whatunua e le matapia le mana ia mali mamalu ma le usu e le whionga le sui mamalu a se mātou le atu alala o le whai upu lea o le si awali ia la ngang whalon
ia malofa aftai ia leu faafoga mai lau afioga le suimamadu ia pe o se faaupuga faasamoa o le maua atu nonofoa o se faaupuga faasamoa pi faatamatama lona faaogāina ma tuumamaina ai le mamalu o suisofono o le palemene o le mea lea ia se'i amai se upu o lau afioga foi ua e masani le aganuu e laei ai ma pale laei ai le nofo filemua le maota faiʻu mai lau saunoaga o mae a foʻi lau saunoaga ia le fogo tula'i mai le suga le feoga le se palemia ia o pe o foliga mai o le aga se tala ua fai ia me le taeao ua ula ua matagofia ia o tala faatoʻiina ia o lape foi o lauga i leisi taimi lau afeoga le fogo talai e leisi agaga lea tau te maitau mai ana ou faafetai ma ou ia faumai le lauga faumai le lauga lo fioga nei ave seina laga o lae faalogologo Samoa ma le atunuu aua ia tele le uluga ma te le uluga i le tulaga ia lo fioga supani tai le ai le pe ana tau fai sa matu tu alalo ile fai ala nga sa no ale fionga ya e au ma se foi le sunga le fa fenga inga ile mamal oi ai amata tu il Palemene nai me ai tia ia ta tu fata malai ono lo fa fonga Samoa ma la ta poinga tal tu nunga ia lo fionga fong telai la tu nu le nei mamalu ana ta poinga e mamalu ana ta ulanga e mamalu fo yo na faiva ka pena au sa matu tu alalo ile faia au fa pena tu lo fio le uma wat faftai lo fionga sui palemia ia lo fionga le sui mamalu ia piano vai atu lo fionga fo e masani la nganu ma upo te wala nganu ia am fa na fa nga mai sei si e tu mama ina ia le tofinga o e wa fa e atu ia ila to sus fono mot la nga mai tau atu no fo e fa tama le upu le si a wali ia pe se vai nga fo le fa ia nga i fa nga wo ma vai nga na e sa no mai se upu su ele upu ia fa e mai lo temi utata tu tem malolo e fa vetai zalo fo ila o fionga fo fitalai e oi ana fa pe te lo ele anga le upu le vana e tau fi mai fo sitai e ana fo te mo le wi ma liel fi nga lo su le wa vatu so so ani no fo a fa pela te le taliel so so ani atu no fo ia ole ave ese le upu mfa mau mau nga langa tu mama inga to finga o sus fono Palemene ia ave se ia le na upu le ole e di se upu ya fai ele tau tamali ia lai e lo le le e le fionga i te mai tai mali minsta ia le nganga o le tala e le se tala fa pena ona o a fie se finanga lo se o mono fa lupe la inga minsta la o fionga ele i fa pela vana fa tama tama ia ata tu tala no lo fa la ma io la pe la ma i ste mi lo fionga io lea ia la tatu la o se ia aftai lo fionga fong fitalai nei ta fo aftai fo ile ai ma malu apena na fio mai matala mai au ia le tunu mai se fa ulunga ala po tonga tu mo oti fa ulunga ta ngalunga malu ia aftai lo tu ta poi ia fonga ele tu vale ina lava se fa matalanga wala ta poi fonga lo va pena na fio ile fio el presidente e mal presidente lo uso e le calesia metisi Samoa ma le la lolangi ato fonga foi lo va pena na suele to ina a fili matalavea fonga foi lo fio ile patele tau simtanga luenga o fonga foi lo va pena na fio ai o te fautuaina sui mamalu ua faatolu ona avatu le talusanga le nofo e faamai a mai lo taimi silasila foi ua tuanaʻi le tatou taimi malōlō o lea lava e tuavano atu nofo ona tausiga o le mamalu fono ae faamai a mai le saunoaga lo fioga le sui mamalu e lea avea foi le naunau taesoli ai tulafono le mota me lea le tou tapuaʻiga fogaʻa afetai le faitatalo afetai loutou agaga ia e toe tofia ia o te tauavea le tatou fo
Ia, o le paia lea o atu e tau whanua malo le manitoa, lau fitalenga lau pā, tāpunuu, ia, maupū, malo le whāle tolu, whātai mo le tapuing, lea o tō whālongolongo mai, ia, se tala foi, tua lalo ai le whainga malo o wale tala whātau tupe, ia, lea o iai le nei tae au, e whātai lau whionga whungfitalai mo le mano, ia manuia tele le whinga whono le nei tae au, mo le nei aso, so i fōma i manuia. Malo whaftai sa noa lau whionga sui malu, ia lau whionga fōi le sui tuai o mauta. Wha malo whaftai, mai tau wina leu wha mawina le kapeneta nisi vaenga, na la ngā le sau noanga. Talu ai o leu tātou tau nuu mai taimi malo lo, te whasisi latu, whatatia ese tau na manga le whono au, whaitula whono, mo lana malo longa masani o le tai au.